kha bare mang leng kha ta la sro tong hasum ma ga par puri man tin Allah ko da asuk re asuk de buba asuk de ani kumunyo de sini ko naina begra de guys jatana happy new year ingkai bini 1 January 2024 ni jatana ani ketal blog lamsogo tini ingkai jeng ko thanai ko mane tamo khumlung thangai dongso ajaga picnic sanam bagai sao thanai sini kolai rong ni chorai hoda rok malai mani panda ingkai jeng ajaga tini thangai mala lainai जों एन्जय खालायनाय इंकाय नावनाव तलाङै थानाय नावनाव जे आं फुनुगै मानसा फुनुगनाय नरा आं बाइक गोरोङै दंदि इंकाय नरा आंनि भिडिअ नो नायथा जाखा इंकाय आं भिडिअ लाइक खायदि शेयार खायदि सब्सक्राइब खायदि कमेन्ट खायदि इंकाय जों रवानारि लाइखा यार माने गारि चलि खाता थाङै दङ जों तरब Bila lakai waisen bin baba bai bamjak mokol flik ni dong. Bas kango hongkai ko ayung ngasuk jak. Ayung mo kisa nahar kayango. Angoi nahar de hinjaga. Boromurai ku parganau soguika. Soguiti dai ko sopaka. Picnic season bala ekdom flag kaya koi kahama khlaija gari parking khlaina rao ekdom kahama kai khlaija yango sini montango hingke flag rok basu kayo mane tesa komta hingkai unko khlaina gari parking khlaina jaga rok bo kisa kom nongi tongo montango iko pilala muktri laithangka Champong Nogor Bazar bo maraikha hingke iko ama nobo kasarika tamhmale ama bazar phaijak Champong Nogor Bazar hingke agio no bono aran theke kasari lana kokta hingke bono kasarika tabi ko tesa ruanari laijak kha edisi khumlungo thangai tongo ta Iko sini bwskang kaisa gari de nukha abo hingke atang pinto song borok ni family tubui phailai borok bo picnic o borok hingke ambassa ni patabrini phone khlailai mala laikha hingke borok bo chini ganan tongo hingke ba tai eksange जों gana kai thanglai tong जों edisio hapka hingke sini bwskang bo bai kumui tongo asa kaham kai nugya hamke video khlaimaya kumui hingke bo kumui no jotono sini kana chini kumui no kumui chimlang hingke kumui chimlang bai bo phailaijak picnic o iko sinaro ayung kajak krida sini bwskango bini bwsajokta kumui chimlang ni bihik hingke sini hingkai to yong ni bwsajak bai kumui borok bo picnic o phaijak hingke norok no kumui chimlang bai bo malainai do ang bai kwrwngoi tongdi hingke norok kumui chimlang no bo nugui mannai janala kinaro hingke ani babulu kajak nobar sipsip ke thangoi tongo bobo nahale picnic phaina rok bwswk bang bike bai phaina bo tongkha gari bai phaina bo tongkha saimalia ebe 1 tarikh bo holiday bala hingke aswk ke borok bangkha saisi lab krikha aise burung se malai siwo sini dol rok swkangbari ano phaioi picnic bo jaga chanani jaga naiyakai narakha hingke chwng baran sapaika hingke achuklai tonglaio iko baksa hingke achuklai tonglaio baksa hingke
hi ko bwsalaijak manui rok tiklai tongpaio banner rok thepana nai tongpaio mane flex rok thepana nai tongpaio joto no jani ja biji wnglaijak hingke ayung no khaita achukgwi rikha chatai boya khoi mwkhwtwng rok helapnani bagwi ang dabu hingke thangwi tongo mwkhwtwng helapnani jagao basui song rai buri juktan basui borok mwkhwtwng helaplai tonglaio doi ko mwkhwtwng helapnani jagao angbo subanan bodo thangka iko muya kosoi alu hingke tei laifang bo kisario wasung o dawi pengnai wasung rok tui phaijak atang pintu abo wasung o dai motong khai charainai tei pilala hingke ice cream nugui tongi malia ice cream chanani hingtong toba rinani sele piti thano ri mari khai ka ice cream bijai tong marung jong no rasung jaman iko te kaisa nugui ayang thangtani lama o chana hinui santong khai bo mas maria jaukhe chaukhan hindi bo ice cream mang chana santong jo ice cream phalnai rogo hanji phaio masing ke masing borok kun phano ongkoye phaya hingke tono yang hingke sanglala kamble amse phaikha hingke ba ice cream ba chana mungjak sinani tei cherrai rok ba hingke ba riya hingke bo lasima sijak buini bwskango ro kabui tongo hingke ba mari khana bo chwngma tabuk mane park o hamnani bagwi o je wngkha khum park rida hingke oboni bwskango bwchalaijak hingke chini dol rok ticket tana thango hingke chwng o jagao bwchalaijak nasinai tongo nakhe borok bangmani buso borok bangkha saui lapri kha bo borok bangmani chini dol rok kok sama thangwi thangnai ala baju na sini bo tere rang ka naya do tuma sya asuk phaiman Gazeng tiket tan mane tiket rok mankha gazeng bisingo habai tongo tabo bisingo thalai tongo chini dol rok koso bango chwng jat o park naina thanai rok hingke atai jona hingke baksa hingke mamui songwi tongo borok phaibiya chwng picnic chanai rok total 80 jona rok o iko tui naithok khe phaitongma da nukha chwng o jagao bwskango naithpal khlai chwng photo rok bujagoi yagwi paikha hingke chwng aroni photo bujagoi yakoi tabuktaisa ayang bisingo thanglai tonglai emne pal torai tongthogo picnic o ba pal jotono phailaijak hingke no tongthogo ta thanglai tonglai chwng bwskango tei bumhai malai nagrana agi o waisa phaikha chwng pilala se achaya kho afuru chwng o khumulung o picnic phaimani oro hingke cherrai rok ni park malai rikha thangde thangte hingke pilala hingke bo o jagao cherrai rok ni longoi chokjaknai rok tongo hingke o je sliding aborok tongo hingke ba arso kanani ma hingtong hingke ba bisingo hablaima thangkha chini dol rok bai kagwi chini dol rok hingke thangwi tongkha chwng hingke oro habima phaikha iko botabo longoi choknai hingtongo hingke ang khaito video khlai tongo hingke ba bini dadono sakata ningkisa bono naragrade hinui longoi cherrai bola akon pilala hingke ba longoi rok chana mungjak ta chokriya hingke bo toma bo hai wngkha bwkha hingke choklaima tongkha ta kaka takle hwrwchari hwr aram nangjakha bo cherrai rok jotono kalaijak hingke ba je cherrai rok oro bwthak kalaijak o ingka o tongo saksa pilala hingke khumulung pa ayang hende bu sliding khane hangu sin dolok khapang ke baba sliding khane da kunu ya sliding khane tho
Jalan ke. Baiding sana hendak. Bawa. Abis kamu apa gende? Ini hendak. Karsik sana hendak kah? Amanya. Anh nhân nói cho thân nhà tao nói thì làm cả sợi gì đâu lại nhà cái này thằng nàng thân này tao bây giờ cả sana po này cái nào tao bốc Hadi pare. Hadi kono ya bhaje. Hade. Sorok lagi asuk de buba asuk de. Asuk bhaje. Hadi. Inka. Thana ko dai ni thana. Ente. Thane. Ayang di sana. Gak hangge thon hindire. Bunda ya lokha. Neng. Ora khai ne kela si. Kan kai thane. Kan kasar dole. Yang ni kacang yang tu. Kan baru kan sama macam ni. Kan kiri jauh sana. Betul tahu sana kiri jauh. Yang ni tahu sih. Cikra gai. Ini kicik panjang ini tuh. Ini kicik panjang atau? Hari. Orang sa. Tak kasih deh. Tak kasih deh. Tidak kini pak kini ya. Lekha dengar. Kiri orang kau pada. Angrom minyak naik kau. Kaji angrom nang kau. Kau kiri ya. Ini pulang lagi tahu orang nang. Kaji kelaya. Ayah sakatan mama. Saya sakatan beri. Jangan deh. Atau jangan deh. Kira kau orang tu. Kau. Mami semua ni, tolong orang kesalian nak sadia. Lengkah, barang lengkah tak lah, surat tengah semua. Makan depan kuri mancing Allah. Ate bersatu. Amno. Abos pajung lah. Abos hai kata tak mancing Allah. Hari ini sebahaya tak ni. Guri kau ya tak. Sengpar Roberaya kau tahu biak kelai tunggu. Par bising dong kau hebat biak kelai tunggu tak. Oh yang side digging ke pathor herok tunggu tak sajok jauh yang dikit tanah ni kapsu tak lala. Hebat thali ya ni nai sin dolok banyak action tak kelai tunggu. Abo angkor nani bo ko sulewo nggak teruk kai nak gipilai tunggu yo. Gipil tu nya je nai je yarong na banai tunggu tak teruk kelai. Gulab kotor, gulab ni garden botong.
Basai song ke gulab garden thangse gulab koto koto photo bukha bibinno color ni gulab tongo. Chung to jotono koloi rok mangsi phaiya debana chini picnic o koloi phano chorai hoda koloi rok ni 7ta hora tongo hingke chung hingke chorai hoda hingke chung jotono ringnai dakhumtui rok mang kanlai phainani salaijak ba ringnai dakhumtui mang kan phailaijak dakhumtui pano bibinno varieties color ni kani manok ni sajak hingke maximum no chung ringnai dakhumtui kani phaijak chini picnic o nog nugui mantokha na ani video o. Iko ani gana o atang pintu ni bihik borok to pata birini phaio ambasa pata birini ta. Iko baksa chini dol rok ayang khumbagan bisingni okhor phailakya borok ah jaga o gulab kwbangma tongmano hwnkhe gulab rok nailai yakui photo rok bulai yakui phaikata bazai song. Nahari naimani ekdom gulab kotor kotor ang bo nuhuka varieties color ni gulab tongo. Iko phaibakha bazai song gulab rok nai yakui photo bulai yakui phaikata borok. Chwng okhornani gate masa malai yakho iko pilala khe swkang swkang malina kachukha chini gate okhornani lama pa light hingke bo chungmani nahari thanglai tongo aste aste ongkhorlai. Bwskango tebo khum naithok naithok malaiya hinui asa khlaio gulab naithok naithok thangkhe bini yong ni gana gana khlai ani papa pilu. Masing jora o bisi naithok naithok khe khum roklai baru. Kayang hingke mama sinipara ni mama dino bobo phaijak picnic o kisa kok saka kasukjak borok. Naithogono akon scenery bo naithok naithok nainta khum bo kaijak scenery bo kaijak oro bo sirak gulab naithok naithok khe barui tongo. Bisingo habui maliya yang phatartui khe kuchu hachal wngkha ta boundary rijak bisingo habliya maar no wngkha tini 1 tarik January borok bangmani. Akon ebo 1 tarik holiday bwla hingke jotono phaibakha ta picnic o ani bwsala okora khe bo mask khok khoboi himui tongo. Ugom wngkha atang chini borok bai bongni borok bai sida bangmani borok. Pilala hingke tak sujaratui 4ta ice cream chakha bo Ishwar Bhogoban saimanchi o horo hingke ba goto manjak tongo sino konglai rok. Taisa tak thangfru lama o mankha hingke taisa chana san tongjak wano sukha iko tebo khum naithok naithok nahari Chandramulikara tamjani hino bono hingke iko kisa kuphur kuphur khe barota nahari haisa borok hau hau norog bo nuktongo khena naithokmani maar sira khum masing jora bo khum bo barmani jora hingke ba malaitui wngkha chini okhornani gate. Iko nukbaikha guys gate ni ongkhorui tei kaisa ice cream paimai rikha green color ni nahari pilala no obo bai hingke 5ta ice cream chakha bo green color ni bati ice cream paijakui rimani bo nahari aram khe chai tongo tabuk hingke chung chini onko jaga o sopai tongkha ta.
picnic samani jago buji sing picnic ko mami songlaya da ya jago sobake wana kang pilana bai kasa ice cream ko maba sakhe nade totai basa mune ja habo nugo yang sini murok ngai ban hade muntei hukul tulung kai dong hada waisena yang ngai bai kon hade mami waisena mu kathi bedi dong kole alogini borok wajagan tong asube mami songtane help khailai tong ta ikasin dorlong hari tam bawa naibai gade an kumunya da sini bai na hagare kumui wai sene tupi kori rike thubi asu ko to no khaklai onara an kumunya da jotan sini bai kana warmani sene angma tena waisa sayo waisa se kai jago hai pana sanggotono nok kaisa family kaisa ka tinara kaisa sini salai mong panda picnic bonbodo kanya lagi family mani ora tak kisakan sini panda cek bisi burum no omai klai bolai sore rone khodana regai nok kaisa mai salai bos serwaisa 365 dina ek bos bolai sarai hodane malai ma pandawo bisi burum no kaham kerengklai sing ishoni thane diainai jatana kaham kerengka tangai o 2024 sini 365 dini bisingo jatana kaham kereng busu samanai jatana nok huk kaham kerengka mai khulmanai tonane bagai sing diainai bai o duailai prithibi mani o duailai sangro mani pakotor mabas kango biru nawilai jagulo biru o takotor mabas kango biru nawilai jagulo biru omkarai balmani samong sini koleroni bossar waisa agon mas ni purnima kaseng rai balmani panda khlayo arai rono seng jatana sini taman jos samai dina kaseng rajani nara thangai jatana kaipeng walsam rangkhol jani jar samong nomong kathar khaklurau mai gram motom ra talang raja cari layo baksaba atukaroyo baksaba khulni khutung bai galibura takmani sobana amano sini kolerong age son super samor kisar sasinai ai sota ojolai rai ko sekha ta khomsa ko se yako awakle age koleroni sikla rau suan semua kelas sini kolera awan sulayo putunang layo tang thalayo arai te tinta baja kakle berani khodisar ade kakak klik cakan nang waisano dada angba tarawono kai jaga bor jaga besamane musuh tongna musuh bini para hanjul thana musuh ta litakta aisuta ujalai tam ka saidaman guys tasingo kahe jaga onara kasa khanu to da khorang man khna boy komsim langne ko sengke masai tong ta anga kumu inke am heklai gan ro sabo ko ro sawung tong inke bidu bo khlaina mosung inke ba inke yang muai da sanai bidu ra sang nai inke ba bidu khlaime yang haino berai sima to nisu inke ba kumu ni khorang man khna to su gan zaman tabang ke ta ko kumu shona mai sari to ni bo ang bo bogo gan lago tep tongo inke yang kinani inke atang songmang nai engke atang pintu ni bihik inke te to kumui kai mai salai tong pai tabo obolang last base duita base ke chalai khata jeng cha pro ke basu songrok
mami songrok bogo hingke tabung kai chwng bogo chari tongo ko mami songrok totai songrok mama songrok salai tongpai ta iko mobile tang tongnai krida abo hingke atang noren jamisorani dada raiburani boni atang ko jotono mai chalai tongo ko oro je wheelchair asukjak krida abo hingke atang pintu ni boni baba bo hingke retire ongjak bagi jailer tongman hingke bini kaisa sori hamya hingke boni yakung no ordek tansui masika hingke chwng family si jotono phaibai hingke bono bo tui phaikata bon jotoni silai murobi chini o jaga bo bai ani ayung raiburi tabo ongkor phaini de nuka abo hingke chini borom ganang gailem tabo hingke borok kok thaisa thaini narangnai iko borok poster tola o achuklaika tabo hingke chini mama kok thaia thaini saui tongo kok nagoi tongo ta hingke yango ekdom box rok tamlaimani kechi kechi hingke ba sound off khai rika mic tamarok box tamarok khwnaka hingke bo copyright dijak wngka ba off khlaimai rigraka iko oro asukjak kride abo hingke ani ayung raiburi juk bono bo chwng tlangoi thango ta bo jarale borok tei picnic rok ma thwnai ba iko ani ayung raiburi juk tabo hingke chini borom ganang gailem kok narwgoi tongo thaia thaini belai tongthoka picnic o phai chwng jotono poribar kaisa no hinui mano hedeba chwng jotono poribar kaisa makrum sokrum dasingo kumui sai khana rika kumui chimlang chwng bosoro waisa eksange mai chalaio hinui khali bo chwng kaham khurung tongkha hingke taisa amo haiklai no pal khe malailai tei waisa chwng eksange picnic khlailainai mai chalainai ta jotono pal baksa ke malaioi mai khopsa chalaikha hingke tongthai deba na guys hingke khali chwng kaham khurung tongkha hingke taisa pal baksa ke malaioi mai khopsa chalainai jotono kaham khurung tongmai thun hinui bhagoban no surio jotono kok narwkbaikha hingke chwng salba thangoi tongkha ba nogo thanglainani lam rwlainai obo hingke dada badolpha hino bono hingke oboni pore hingke taisa kumui chimlang tei thaia thaini kok narangnai nang no khwnarion thaya bakrum sakrum jotono ani angkala je soronogoi ma tongmani asai fujuguri kurui thai fujuguri kurui khana ikla tamangnai ke saimaya rasamong sini koloi ma koloi sani rasamong kisar rasawai ani angkala sa sirimalan rasawai khana risinai tangsa khanaklai pailai sinai tei gorong gorong tei khamsui tei bakhalai theyano tei gorong gorong tei khamsui tei bakhalai theyano o ayong yoi da tu budi tar kotanani o ayong yoi da tu budi tar kotanani dada yoi musakiri wo dada yoi ulo tong phaide dada yoi man khanai dada yoi ulo tong phai dada yoi betera tausa hey dada yoi betera tausa boma bupa okra sakrano khulumom jotono bom tom ganang bokhra ganang bakha kaham khakosong khakopur bosor waisa 365 dinom 52 sapta 12 mas haiklane sing bisi borom hol koloi joto dafa osore rone haina sirnim sorai jero sorai sarang kaklai totora sir kothele kau saya sorai raklai ani bai chaja khana anak raja soro sorai raklai totora kothele sotole kau saya sorai rakam makro sakro tongnani Korea sepon thansa ka tongnani chesakla jotono hambai sorai raw taiba elo tongchung CSI lo to hambai pintu na jafar sinai
Hingke guys sini picnic paithakni dio thangka iko mami musai tongo nainai dibo swngnaithok ani mami musamani musana bo kwrwngta ani mami hingke bini gana o hingke iko basui bajirai burijak bo support khlai tongo yaphang rok khoroboi hingke tei koroksa tongo mami kokrogo bobo musawi tongo hingke akon chwng picnic si phailemmani hingke ba na tongtho tongmoli na hingke jotono kisa misa mwsalaina bo nango haiba asuk bisi mwsalai riya chwng kisisa mwsalaikha just kisisa se hingke norok bo nukha na iko salthangui tongkha sanja se wngui tongkha hingke chwng jotono jani jani nokni bagui tabuk lam rok laisinai aste aste trek trek kutu laisinai ta sini malaima pandani theke iko kaisa gari hingke thangka hingke iko obo hingke mal rok tubumani ta borok thal bason rok tubumani mamai sungnani bagui hingke obo thangka hingke chini gari bo cholikha iko chini gari bo yakarkha thangui tongo chwng hingke joto to kutulya ko aste aste jotono kutulbainai iko thangka chwng thangui tongo iko tebsi tongkha bui bo kwbangma no thangai bujak jotono tharainani bagui ready wngpaikha ta sal bo thangkabla iko baksa hingke to enjoy khaitongo mwsai tongkho hingkai 2024 ni obono first video kwtal chini malaimani panda mane picnic ta choraihadani malaimani panda hingke chwng obo haikhai taisa akong kok sana khlaifiro chwng khali kaham kheno tongkha hingke taisa chwng malaimani panda khlainai chini choraihada rok hingkai choraihada rok akong kok sana khlaio kumisama hai ayoklok thun kaham kwrwngkhai tongthun hingke norok ani video no chajagui tongkha naithokjagui tongkha jotono subscribe khlaibai de je kwtal nai tongnai rok hingke tei like khaide comment khaide share khaide hingke norok bai taisa kwtal video tubui malik phijinai hingke tini ni bagui o video suk jora tenui wngnai hingke jotono kaham kwrwng tongbai de hingke iko aste aste chwng bo chwng je picnic chama jaga ni ongkhoroi tongo gari jam wngui tongo hingkai asuk bo norokno tei video log reliya hingke ani video swngna wngnai hingkai sanja kaham jotono no tata।